Асхыз алның бір орымы зына Совет Союзының матыры Михаил Чебадаевтың ады 1910 жыларды берілгін. Орындағы базы алжы шон пілзінтіп, бүл шасқыды Махытчы олның жұртыс жолы базылған өнітін жарды қазалпарған. Михаил Чебадаев 1921-гі 2 жылды бей аймандағы кендерлік білтірі алды түрен. Асхыздағы ортымық школыны аның ағбындағы өкіретчілер өшелешізін тосқан. Бүйін Асхыстағы лицей-интернат аның адын ұлық бұғдырқызның алшөрші. Матырға шарыдылған өнітін музей бар. 399-ші аттық жедивизияның разведчігі 1943 жылды күскуді Днепр суғыны пастағылар санынды кеспар бұзып, болызық келгінші үржіні шағын кербен тұтқан. Бұл Махытчы керек үшін бір айпазының Совет Союзының матыры атқа тұрсыған. 1945 жылды шасқы 6 жылы Шуртызы Литвада үзіліп барған. Михаил Чебадаевтың сөйгі Скуадас ғорыта шатшы. Анды аға құмырт қытас тұрғызылып барған. Асқы сайма Литваның 1966 жылдың сығары палғылыс тұтшы. Валентина Тодышева Литвазар үгірінжілеріні үкі қатып алшырған 1971 базы 2010 жыларды. Мемориальный кладбешеді түрт герой Совет Союзының герои. Бір мұң жарым кізі жатшы, біздің чейт олыр жатқаныр, жатқалғаныранды. Ану кізіде келбен жетіпші баз. Пистың басқы кісілер келген жандары, геройларға да, олаңы солдаттырға да, кем бұзының, чүтозын персылғын фашистырдың арылап жады Скуадас ғоратты. Советчыларында Скуадастағы орамаларының пірсі Михаил Чебадаевтың адын алшырған. Бүйін Литва шерінді андық орама шоғыл. Шихумырт қытасты көршелер епте тұтшалар. Хықайседі матырның ады ұндудыл бенші.